Ya buhlungu. Isebandleni. Kgotsong. Inkonzo yaphantsi komnqamlezo. Kereke ya ka tlasa sefapano. Bantwana bakaThixo. Bana ba Modimo. Zobeka umnwe. Tlo beya monwana. Kula mazwi. Mantsweng ana. Msoko kwethu. Ho tswa heso. Siva wona namhlanje. Utlwa ona kasheno. Siqatshulwa. Re lokiswa. Sizofakwa kwintsizi. Re tla fa moya. Yasezulwini. Ya lehodimong. Uthi ebandleni. Kgotsong. Eli. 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 Lamasabakathana. Lamasabakathana. Thixo wam. Modimo wa ka. Thixo wam. Modimo wa ka. Undishiya nganini? Undishiya ka eng? Usebandleni. Kgotsong. Semnqamlezweni. Le sefapanong. UYesu. Yesu. Izandla. Matsoho. Zikhriza igazi. A tshara madi. Usebandleni. Kgotsong. Bantwana bakaThixo. Bana ba ntlo ya Modimo. UYesu. Yesu. Msokwa kwethu. Motswang. Usebenzile. Sebeditse. Ezantsi emhlabeni. Mo lefatsheng. Ephuma kuyise. Ekuyise. A le ho ntatae. Usebandleni. Afike ezantsi. Emva kombuzo. EyawukuThixo. Yabona ubumnyama. Abusehlabathini. Abuza boba. Awuthuma banina. Avuma uYesu. Athi thuma mnyama ukuba iingxaki ezinkulu zathi zakuyijonga le ndlela. Zayibona ukuthi inamachaphaza egazi. Wavuma uYesu. Wayithatha indlu yakhe. Wayibeka pha. Wasezantsi emhlabeni. Wawenza umsebenzi athunywe wona nguyise. Wa ntatae. Usebandleni. Kgotsong. Namhlanje. Kajeno. Usemnqamlezweni. Ho sefapanong. Ndibona amadoda. Bona ba. Athi Bana bethu. athunywayo Hayi. ukuba nguYesu. Abathwala Mhlobo Yesu. wethu xa efika kuYesu Abafika uthi kuYesu. umbuzo nifuna banina? Bata Athi ba. kuYesu uthi ndim lo agidizela lamabhilibhili okuwa. A owa. Usebandleni. Kgotsong. Ovayele. Utlwa ba tlohele. Usebandleni. Oandazi. Ha ke tsebe. Usebandleni. Kgotsong. Phakathi kwabamngcwabo. Ke la ka ba patong e. Bantwana bakaThixo. Kulaa mngcwabo ngeli xesha ukhutha iprogram nabo bayacima amathambo onwabile phaya bayathetha abanye bayahlebelana apha omnye umama athi kulo mama yabethu ndizapha namhlanje abantwana batyanga phandle aba unanto unayo nawe tophuma apha ungazama uba utyisa abantwana amadama amathambo phaya abuza into zempahla iigusha zakho zinjani usebandleni kodwa bala kwakuthiwa kuphuma isithethi esakuthetha ngokuhamba kwalo mntu babuya bonke. Ba kgutla bohle. Babuya bonke. Ba tla kaofela. Uthatha oku bazola bafuna ukufa uzothwala ingalo. Ba batla ho utlwa o tla thweng. Usebandleni uzothwala ingalo. O tla thweng. Usebandleni phantsi komnqamlezo zicatshwayo apha batya kwethu mhlobo kwethu uba kumfuna uYesu yeka izinto zakhe. Tlohela ntho tsa hae. Uba Yesu amfuni yeka izinto zakhe. Tlohela ntho tsa hae. Usebandleni. Kgotsong. Sapha ngomoya. Santsa. Ndithanda edyasini. Ke apere jase. Mna ndifuna le ngubo. Ke batla kobo e. Usebandleni. Uzawuzenza ntoni ezi zinto uneziketi nje? Usebandleni. Fana lihleza lenkomo. Tshwana le enamafutha. Lesapo la kgomo le mafutha. Awunamazinyo. Ha ona mmele. Usebandleni. Kgotsong. Obela nempahla yakhe. Azomnqamleza. Ba tlatsa sa. Thixo wam, Thixo wam, undishanganile. Mhlobo wethu uYesu ufa amandla ayakuye. Athi Thixo kodwa uyakwazi umntu akaphelela kuye, abhekise kuye. Ayifana nam. A sa tshwana le nna. Awuva kunzima. Awutlwa. Ave ndigoba apha. O itse. Ingxaki yam. Ave ndigoba apha. Ka ba ke tsamaye mona. Xa ingxaki yam. Ke bua ka mathata. Kulaa mzi ndime kakubi. Ke eme mane hampe. Ewe. Ndime kakubi kulaa mzi. Ke eme hampe motsomane. Hayi. Awukhanye apho ba. Singcolisa ndawo nina. Ke o bone hore Uthatha uqhumisa ke phezulu. senya kae. O Manje. Hello. Hey, hey, makulaa mzi. Ho boima. Oonyana bam bandifunye intombi zam. Bara ba ka ba mpatlele baradi. Ikedama kulaa mzi. Ha ke na motho. Athi omnye, hey. E mong a re, Cebisa mna. Ke a o thusa. Thatha ibhozo uzingomle. Ka thipa ha o. UYesu Yesu. uyamazi umntu akhangele kuye, uyamazi uyise. Ethi uYesu indlela yakhe wayeyazi, wayengaphazamanga. Abantwana bakaThixo wayezazi uba uyagoduka. Ethi ugoduka komntu indlela straight. Tsela e straight ya hae. Ngaphambi abule. Uyitshipha Ka ke. ntle ka gore o no le tšhipa. Ngoku kugoduka nje. Awu, ya. Nabo abafumene izindaba kuthi. Bao ba tsamaya Ukhomba imizi ba engoya. hole Ubona iheseli. supe metse e seng ya Phela ke nakuya kwam. gae ke kae. Usemandleni. Naku thibhilibhili. Hayi. Nangatwele. Ke kae. Usemandleni. Athi Yesu babaxwalele Hayi, Yesu. abayazi into abayenzayo. Sekuligusha lasecaweni. Le a Phithizela. wa tsamaya. Uvana. Ha utlwane. Gusha ithuba usathane uyangena entliziyweni zabantu. Uyabasebenza. Thixo wam! Thixo wam! Uthi shanga nina! Usemandleni. Athi abantu kaThixo uYesu uyabazwise. Jesu wa mo tseba ntatae. Abazwise. Wa mo tseba ntatae. Abegileka naye. A tsamaye fela le ene ke eng. Amhlokothisela. La o tsamaya. Awufika Ha o fitlha mona la ngomso ka hosane la ke mona. usemandleni. Into kaThixo. Bana ba ntlo ya Modimo. Umazi lo mntu Ha o tsebe. wayethetha nawe akulungisela indlela Ha yakho. o tsebe motho a o lokisetse. Usemandleni. Into kaThixo. Bana ba Lapho ntlo. namhlanje nam Kajeno, phantsi kwelizwi ka tlasa- kaThixo ka ntlo- zokokwethu Motswalle. uYesu akazange abajale Jesu ukoyisa. a so ka tshwara batho ba bona. Usemandleni. Oh, uYesu kwakumele uba Jesu avume Uyemetse abantu modimo. ukuba bangazangavume Atshware. engasoze beyifezakele e ka ba le phethahetse tsela ya Usemandleni. Into kaThixo. Bana ba ntlo. Thetha ngoYesu mzamo kwethu Ke boa ba sikaThixo uYesu Jesu. akaphunguze Batho ba- kaThixo owema kanganye wafaka iblenkas Ayema wajonga kanganye. phambili Asheba usemandleni asime Ayeme. mzamo kwethu simele uThixo le behe modimo. usemandleni Batho. asime Ayeme. simele uThixo Lebe- namhlanje lenze Modimo. singene namhlanje egaraji Singene. sisaxilongwa futhi Garage. Uthole imoto xa izawuhamba Koloi ha e kuthiwa ibithathiswe kwiseyifu O inka service. iyawukhangelwa Yo sheba hore ngaba iserayithi na e sentse e le right. usemandleni Utho. amazwi anamhlanje ngamazwi Mantswe a asihlaziyayo Alehlaziya. asimisayo phuma Ale- egathini izwi liyaduduma Tswa ka teng. usemandleni Utho. phuma egathini Tswa ka- izulu liyaduduma uza kudlala ngumbane usemandleni Utho. thabela uThixo Bua ka Modimo. thabela uThixo lithetha ngawo Bua ka nna. usemandleni thabela uThixo Ikokobetse Modimo. inkonzo kwalapha ecaweni Ka ba nabantu bakho na le batho ba hao. wabathuma O tla ba ruma. khangeleni kakuhle indlela yakhe ihamba apha Tsela ya hae e tsamaya urhewule phaa le mo mbambe le mo usemandleni rhewuleni phaa Monke emele mane. koze zimbini apha ecaweni Kereke Ayinyanga. tse pedi. koze yaba zimbini Dikereke Khona tse inkonzo pedi. yakhe kwalapha Ye mong khona na le- inkonzo yakhe kwalapha Ye mong na le ya. usemandleni abendlu kaThixo Bana ba- akwabe la mazwi ebeyawundivasa kakuhle A ka ntlhatswa. uYesu Jesu. eziyeleza kuyise A itaetsa ho Uba ntate. kuyise waza kusebenzisa A emhlabeni tla sebetsa mo. ebendlu kaThixo uthi bonke Nkosi ukundithuma kubo bonke ndibazisile igama lakho ujaje bayafasa Hape ba ya o tseba. usemandleni bayafasa Ba o tseba. onke ndisenabo Bonke ngaphandle kwalowo ke Ka uzoyitshabalala tlase ha eo ka timela. Umntu etshabalala endlini kaThixo Motho a timelo ntlong ya Modimo. umntu obulewe ehleli O bolailwe uhleli nje mntu sisibhukubhuku O dutse fela o le motho. ecaweni Mo o kerekeng. isebandleni kaloku ndinomkhenkeshwayo Hobane ke na le ntho ya. isebandleni andiguquki Ha ke sokolohe. wathi utata kwayishima lapha ekhemu wathi Ntate. kukho ijenge Ho na le ephana nephini le jenge le sa batleng ho bula. usebandleni kuthiwa amazambane nje liyabaleka. Wena wa matjha. Usebandleni ijamba ibenye Ke ba eleng. abanye bandizazi uba Ke tsebe hore ke tloha kae. usebandleni kwenziwe ntoni kum Ho entswe eng? usebandleni khangela khusini Ke shebile sefapanong. iminyaka imbalwa ngaphambili bendithe ngasemva Le ka mora. andibhilibhile engenanyani A tlo santsana usebandleni abantu bathi xa ke ndofa Ke fihlela o shwe. ndiphethe into ebhetele Ka le tshwere pete kgathe a usebandleni amazwi nam ka mantswe ao ke tshwarelo.